Warahmatullah. Aijja 19 tarík, 3 mac, 2019 Ingrezi. Añí onorár bái cangbadik Mahbub Alom Minar. Fura duniyair mazé sobsaite beci zulumor cíkar óiye dé, oittacáror cíkar óiye dé, éilla uggúa zatir nam óilde Ruhingga zati. Ze zati añár sámne bortomane ze manúiccún añçér, colacol gorér bazaror mazkáne, uún beggún ek uggúa Ruhingga. E zatir ostitto rokkái zati íba hoçé zai tíaibóu, hon zagat zaiyóre e zati tíait faribóu, keéngorí e zati nizor rait, nizor odikar keéngorí firi faibóu, e zatir sinta hon, cetona hone goríbou? E zatir mazkáne sobsaite beci durbolota óilde cíkkar durbolota de yián añára zanit faijjí. Ruhingga zatir mazkáne sobceye hom ze ziníccán asé, yián óilde cíkkar obab. Ítarattú cíkkito bekti kúb hom. Ei Ruhingga zatir mazkáne ze cíkkito bektigún asé, becibák cíkkito luk Ruhinggar mazkáne decór baire táke de yián zana giyé. Decór baire asé de éçeyó beci cíkkito noó, sorbocco 2% cíkkito zará asé ítarao decór baire. Ei ze aijjar NGO, kuthi kuthi, lokkó lokkó thíka dami garí loi cóto cóto NGO ókkol aiyér, ai Ruhingga ókkolóre háiddo der, hoor der. Ítara sorbocco háiddo hoor dit faribóu de, kintu uggúa zatire gothón gorí dibor cinta honódin uggúa NGO nogoríbou. Sorbocco zedún bairor decór NGO ókkol asé, ítarar cinta cetona óilde Ruhingga llái ze thiañ foicágún aiyér, tar modde 25% thiañ Ruhingga ókkole far, ar 75% thiañ NGO ókkolor fokóthot golér, NGO ókkole nizera hái felar. Ei óilde NGO ókkolor cinta cetona. Tóile ei Ruhingga zatir cinta cetona, ítarar zibon loi, ítarar nizor oton loi, dec loi cinta cetona hone goríbou? Oboiccói e cinta cetona Ruhinggattú gorá foribóu, Ruhinggar cíkkito bekti ókkolottú gorá foribóu. Sobceye Ruhingga zatir cíkka egiyé zoonnán beci dorhar. Aijja cíkkito bekti tarár mazkáne tákile tarár maramari, hánaháni, kúnakúni bondó óibou. 2016 salor 9 Októboror modde 1 lákor beci Ruhingga Bangladecór modde aigiyói. Ítarar dukkó, bedona, zontrona dur noóibor age hóthat mazé 2017 salor 25 Agostor modde abar ei ítara zalem militari ókkolor zulumor cíkar óiye, Buddhist sorkaror zulumor cíkar óiyore 12 lokkór odik Ruhingga Bangladecór modde zaga loiyé, zará 30cán kempot bibókto óiyore asé. 30 kempot bibókto óiyore asé. Ei 30 kempot lokkó lokkó, kuthi kuthi NGO kormi ókkol aiyóre Ruhingga ókkolóre kissú manob ceba der, sorbocco háiddo, hoor, eddúr ceba der. Ar manobotar dristikonóttu Bangladecór prodánmontri Cek Hasina ó tar boin Cek Rehena manobotar cinta goríyore e zatire Bangladecór modde están diyé ocóhai zati hísabe. Ebong fura biccór modde keéngorí e Ruhingga zatir nizor otonot mazé firai dibou, tarár nizor decót firai dibou, tarár odikar taráre firai dibou, e cinta e cetona loi Bangladecór prodánmontri Cek Hasina onek decót modde ofar diyé e zatire keéngorí ekkán tarár decót tarár odikar, tarár sadinota di firai dit faribóu. Etóllai fura bicce Mother Humanity, ortát manobotar ma hísabe manoniyo prodánmontrire silet goijjé. Ei zatir cinta cetona oboiccói Ruhinggar cíkkito 2% bekti zará decór baire asé, ítarattú gorá foribóu. 30 kempot 30cán Islamik cíkkar protícthan, ze cíkkat modde tará Barmis cíkka, Ruhingga zatir matribáca, Ruhingga zobanor cíkka, Inglic cíkka cíkkito gorít faribóu. Yíanor cinta, yíanor cetona Ruhingga ókkolor cíkkito bekti ókkolottú gorá foribóu. E zati hoçé zaibóu? Zati íba hoçé zai tíaibóu? Keéngorí tarár ostitto tará firi faibóu? Yíanor cinta oboiccói Ruhingga zatittú gorá foribóu. Ar zonor gorur, urar gorure oinno zone dúa no dibou. NGO ókkole honódinoi ei zatir ostitto loi, ei zatir hók loi sinta no goríbo, tará sorbocco háiddo fucák iínor sinta goríbo de. Ei zatir ostittor sinta, hókor sinta, raitor sinta, ei zatir cíkkito bekti zará baire asé, taráttu gorá foribó. Protiti kempot cíkkito bekti ókkol diyóre cíkkar manobota, cíkkar hár barái felaile ei zatir mazkáne maramari, hánaháni ar tákito no. Somosto maramari, hánaháni bondo óibo Rohingya ókkolor mazkáne zodi cíkkito bekti tákile. Cíkkar dike gurutto dewa kúbei zoruri Rohingya bekti ókkolor lai. Yíanei añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah.